тахана долуш долу суьртана, иштта вайна юкъахь даьржина долуш долу гӀуллакх наггахь гучудаларца жимма, аса дерриг нанна муьтӀахь хиларна хьал мел чӀогӀа вайна тахана хӀокху заманна эшна ду хаарца и дӀабахана болуш болу сахьабаш хуьлийла иза, нах хуьлийла, и дикачу нахах хуьлийла иза, цара лерам беш, хьал даздеш, там деш, хаздеш муха лелийна хаарца жимма а сема йо хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха сийлахь волуш волу АллахӀ вайн хьалха ма-аллара тахана: «وهو الغفور الرحيم». Иза шен цӀерах цӀе ю цуьнан, оцу цӀераш юкъара цӀераш ю уьш, иза бакъ гечдеш ву, иза къинхетаме ву АллахӀ. Бакъ и дерриге а цуьнан сифатах ду иза. Вайгара дац, АллахӀера ду иза. АллахӀ къинхетам бу иза. Амма сийлахь волуш волчу АллахӀа хӀун аьлла вайга аьлча: «أمر ببر الوالدين وحذر ونهى عن العقوق». Бакъ Дала вайна тӀедиллина дений, нанний муьтӀахь хилар. Дений, нанний муьтӀахь хилар а, цу шинца шога хилар, вогӀа хилар иза мага ца до, иза АллахӀ реза ма вац, нагахь санна и сифат вайгахь делахь. Бакъ доккха долу деза сифат нагахь санна вайгахь и хьал делахь. АллахӀ бакъ дений, нанний а муьтӀахь хиларгахь церан хьакъ дӀалуш сема хила боху вай. عباد الله، إن رضا الله في رضا الوالدين. Тахана вай АллахӀ реза ван гӀерташ лелаш ду хӀокху дахарехь. АллахӀ реза вар маца нислур ду боху вайга? Хьайн да-нана реза динехь, АллахӀ реза хир ву хьуна боху. И шен реза хиларца Дела реза вар ду хьуна боху вайга тахана. Сен аьлча, сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Аша АллахӀан гӀуллакх делаш, цу АллахӀца накъост ма лацалаш, амма цу юххе тӀедалийна а, дений, нанний муьтӀахь хилалаш. Дала боху вайга иза. Дала боху, шен лайш боллушехь, и дай-наной шен лайш боллушехь, вай санна, амма церан хьал шена юххе хӀоттийна Дала. Царна муьтӀахь хилалаш. Цаьрца муьтӀахь хиларца бен шена тӀебогӀу неӀ боху шуна боху вайга Дала. АллахӀа шена тӀебогӀу неӀ билгалдоккхуш, оцу кепара дений, нанний муьтӀахь хилар тӀедуьллу вай. Кхечу аятехь боху: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Дала тӀедиллина вайна. Дала боху вайга а, ша бохург де, цул тӀаьхьа дений, нанний муьтӀахь хила. Дала боху, Къуръан чохь боху АллахӀа вайга. Иза далил ду, оцу дений, нанний дика хиларгий, АллахӀца йолу юкъаметтигий хӀоттаргахь, уьш оцу метта юккъехь лаьтташ хилар, цаьргахула дехьаваьлча бен хьо Ӏабид ца хиларна, цӀенна хьо лай ца хиларна гучубоккхуш неӀ бу иза да-нана. Делахь а, хӀокху Ӏеламнаха хӀун боху? Нагахь санна ахь Ӏибадат, Ӏамал ю ахь, ламаз до, марха а кхобу ахь, хьо нахана юкъахь, ай, ойла стаг ву хьо, Ӏамал ярца дений, нанний муьтӀахь вац, хьан Ӏамал цхьа а яц. Нагахь санна хьо дений, нанний муьтӀахь ву, АллахӀана еш Ӏамал яц, оцу меттехь яйна ю хьан Ӏамал, шайга ахь дерг гӀуллакх дац. И ший а гӀо а хӀоттабелла бу, хьан бакъо йоцуш а, и да-нана хӀокху меттехь вон хилла соьца. ХӀокху меттехь новкъарло йина суна цара, хӀокху меттехь сан неӀ халийна аьлла, хьан бакъонаш цхьа неӀ боцуш, доза ду иза Дала тахана. Доза ду, хьо оцу АллахӀана герга ваха гӀерташ велахь, оцу хьайн дений, нанний муьтӀахь хилла бен хьо ваха воцуш, доза ду иза. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла: «ما من مسلم له والدان». Нагахь санна да-нана делахь оцу бусалба стеган, «يصبح إليهما محتسبا إلا فتح الله له بابان». Нагахь и да-нана реза дина велахь, и Ӏуьйранна, къематдийне велахь иза, АллахӀа баккъала ши неӀ елла бен воккхур ма вац иза. Деций, ненаций, нанна муьтӀахь хилла аьлла ялсамани цхьа неӀ хир ю цунна, дена муьтӀахь хилла аьлла шолгӀа неӀ ялсамани неӀ ма хир ю цунна. Нагахь санна цу шиннах цхьаъ бен дацахь, дуьнен чу валале да кхелхи цуьнан, я нана кхелхи цуьнан а, и дуьнен чу волуш, цхьаммо хи иза цхьа неӀ йоьллур ю, амма шолгӀа агӀор, цу шинна хьо муьтӀахь вацахь, ши неӀ кхоьллина ю, цу шиннах цхьанна хьо муьтӀахь вацахь, тӀаккха ши неӀ кхоьллина ю. Шеко йоцуш, ялсамани неӀарш дӀакхоьллина ю, нагахь санна дений, нанний муьтӀахь хьо вацахь. Цундела Къуръан чохь аяташ долучу хен чохь, тавхьидангахь, Дела цхьаъ варгахь а, юххе Дала далийна да-нана ду. И да-нана мел мерза стом бу аьлчахь, тахана гуттар уьш болчаьрга а боху вай, цаьрга ойла йайта. Иза тахана боцчара хӀун ойла йо хаьий шуна дукха дахарш? Цхьана минотана, цхьана сахьтана Юххе охьа а хаийна, соьга ца дан делла долуш долу дика дан, тахана суна юххехь белар уьш аьлла бен церан ойла яц шуна, дӀахахка мегар ду шуна хьаьнгге. Царна дика дан, селхана хьайга ца дан делларг, хьайн хьал ца кхаьчнарг, царна дай бен ойла яц шуна. Тахана шу дай-наной болчара, валлахӀи, болчара семо ца яхь, ледарло яьлча гечдар а дехна, шен меттиг йиш йолчара дӀа а ца нисбахь, тахана вай, валлахӀи, къематдийнахь дойлуш, вайх къинхетам бан меттиг ма хир бац шуна. Оцу АллахӀа бинчул тӀаьхьа бен, амма АллахӀа вайна кхайкхийнарг и шиъ агӀо бу, я шу муьтӀахь долуш шена герга догӀу шу, ша реза а волуш, дайнийн-нанийн, я Ӏеса а долуш шена герга догӀу шуна, ша реза а волуш. И ши некъ. Цундела дайнийн-нанийн муьтӀахь хилар хьан бакъо яц, вай юха а боху иза. ХӀунда аьлча дуккха а хӀуманаш го, цхьаьнгахь оза безам бина, вукхунгахь хӀара аьлла, ца аьлла, хьо хьайн ден а, ненан а лай ву. Хьан бакъо яц, да къесто бакъо яц, нана къесто бакъо яц, цхьа а хӀума дийца бакъо яц хьан. Хьан бакъонаш хӀун ю? Элана тӀаьхьа хӀоьттина, лай санна цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цо боху бохург дара. И бакъо ю. Хьайн ала делахь диканиг, хазниг олуш, цуьнан дог ца дохадеш. И ю хьан бакъо ерриге. Цхьа Ӏеламстаг хиллера, иза ламаза тӀехь волуш хиллера аьлла. Журайж бохуш хилла иза. Иза Ӏилманча а хилла и Журайж. Сема а хилла и дахарехь, Ӏибадат дергахь. Суннат ламаза тӀехь хилла иза. АллахӀа шена херваьккхина боху, и бахьана хӀун дара и херваккхар. Иза оцу суннат ламаза тӀехь волчу хенахь, оцу нанас мохь тоьхначу хен чохь. Цо ойла йинера, хӀара суннат ламаз хоржу ша, я нанас тоьхна болуш болчу маьхьарна дуьхьал жоп ло ша аьлла. Суннат ламаз тӀехь сацар бахьана долуш АллахӀа шен херваьккхинера иза. Хьовсийша, суннат ламаз ду иза. Нанас тоьхна болуш болу мохь лакхара лерина бу. Хьан дерриге хӀума охьатасса дезаш ду, аса нанас тоьхна болуш болчу маьхьарна дуьхьал жоп даларгахь. Оцу цхьана стага дийцина дийцар ду иза, Мадинатехь хилла долуш долу дийцар ду. И стаг хӀун болх беш хиллера аьлча, иза цӀе яьлча, и цӀе дӀайойуш волу меллачун юкъахь цхьа белхало хиллера иза. Мел чӀогӀа масал ду иза тахана вайна хаа а хууш, вай дай-наной иштта буй хууш масал ма ду иза. Шаьш тӀекхойкхучу хенахь цӀено догуш долуш шайн чу чуьра мохь, берийн мохь, оцу ненан мохь хазара шайна аьлла. Шаьш и цӀе дӀайиъна дойлинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мохь бацара цу чохь. Шаьш чулилхинчу хен чохь, оцу эна юкъахь деган даьӀа гира шайна, оцу даьӀан бухахь кхо кӀорни яра хьуна, бераш дара хьуна цу. Хьаьжчина шена мара а доьхкина, и нана оцу берашна тӀе а йижина, ша ягийтинера, бераш деллера цуьнга. Амма ца деллера хьуна уьш, оцу цӀеро ненан дегӀ дагийна бен хьалха, цул тӀаьхьа бен царна тӀекхаьчча яцара иза. Нанас ша царна хьалха дӀайихийтинера шен бераш, буха а доьхкина, и цӀере ша шен дегӀ дагадайтинера цо. Тахана ма доккха хӀума ду иза. Вай наной иштта бац ткъа те? Вай дай иштта бац ткъа те? Бан ма бу уьш. Хила ма хилла уьш. Муха хир дацара вай царна муьтӀахь? Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано Абу Бакре, Ӏумаре, элира, цаьрга аьлларг хӀун ду? Цаьрга Увайс бин Ӏамир, иза а вай элчанца иман диллина волуш волу, хӀижра дечу хенахь вай элча веззал, ваъал веззал, чӀогӀа оцу элчанца царна мичахь дӀагӀур волуш волу иза, саца везнера цунна оцу Маккахь, хӀижра дина вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваханчу хен чохь. Вай элчано аьллера: «ХӀай Аба Бакр, хӀай Ӏумар, хӀай Ӏела, шайна Увайсгахь, шайна доӀа дайталаш цуьнга, фа иннаху дуӀаугьу мустаджаб». Сен аьлча, цуьнан доӀа жоп луш хир ду шуна. Бахьана хӀун дара аьлча, нана яра цуьнан меттаваьжна, оццул чӀогӀа элча веза а везаш, цуьнан хьалхара волу кийча а волуш, цуьнан юххе ца валуш волу, шен нана ца могуш меттахь йоьжчахь, уггар хьалха шен нана ларъира цо, кхелхина дӀаяллалц. Цу шен ненан хьакъ дӀадалар бахьана долуш, цуьнан доӀа мустаджаб ду шуна. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, уьш муьлш хилла, элчан сахьабаш ма хилла уьш. Шайн доӀа мустаджаб долуш делахь а, вай элчано цуьнан доӀа дайталаш аьлла. Цуьнан доӀа дайталаш, цуьнан доӀа жоп луш хир ду шуна Дала. ТӀаккха Хьайвату ибн Шурайх, иза мухьаддис хилла ву иза Шурайх. Ибн Шурайх, и Хьайват хилла ву мухьаддис. И цхьана денахь хиъна Ӏаш, Ӏилма хьоьхуш вара иза. Ӏилма хьоьхуш вара иза, цуьнан гондахьа хойшина болуш болу дешархой, кхулла а баккхий болуш, баккхийчарна баккхий болуш, кхуьнан хенара болуш, кхулла кегий а болуш, дукха адам дара цуьнан гондахьа хиъна Ӏамош. ТӀаьхьара мохь туьйхира цуьнан нанас. Хьада хьала а гӀаттий, хӀунда аьлча нана, нанна, хьо мел чӀогӀа 100 шо кхаьчча велахь, нанна хьо кӀант ма ву хьо, бер ма ду хьо. Цо мохь туьйхира цуьнга, хьадаха а вай котамашна хӀума таса аьлла. Воккха Ӏеламстаг ма ву иза, охьахиъна, бӀаьрго ма-лоццу, Ӏилма Ӏамош, дешархой болуш вуно баккхий. Меллаша доьшуш долу жайна саца а дина, чехка хьала а иккхина, вахана шен нанас дина долуш долу амар кхочушдина, хьа а веана, юха жайна дӀа а дина, юха дӀахьеха волавелла. Иза а цхьана дийнахь шен да а эцна, Макка хьаьж дехка воьдуш вара иза. Макка хьаьж дехка воьдучу хенахь чохь, тахана вайна муха бу поезд боьду-кх цхьана меттехь соцу, юха дӀаболу, цу заман чохь аьнкал, кхепал муха хилла, цхьана меттера садоӀуш йолчу метте кхаччалц уьш совцуш ца хилла, ахь хьайна цхьа мах вайя, хьо дӀавуьгург хуьлийла, хьайна цхьаъ дӀавуьгург хуьлийла, аьнкал лоцуш хилла-кх царна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀаваха. Шен дена аьнкал лаьцна, шен ден хьашт кхочушдеш, юххе а хӀоьттина а, воьдуш вара хьуна иза хьайват шен деца. Воьдучу хенахь чохь цунна муӀам хезара шен дегара, хӀай шен кӀант, шен саца хьашт ду аьлла. Саца хьашт ду, шен цхьа хьашт ду кхочушдан деза ша. Шен да элира боху цо: «КӀеззиг бен хан ца йисина вай дӀакхочу, са тохалур дарий хьоьга?» аьлла. «Тохалур дац шега», элира боху цо. Меллаша оцу аьнкал тӀера охьа а ваьккхина, и аьнкал соцуш яц иза, и кхепал дӀайоьдуш ю иза. И дӀа а яхийтина, шен ден хьашт кхочушдина, шен ден хьашт кхочушдинчул тӀаьхьа шен да гин а воьллина, тӀаьхьа ведара оцу кхепална. ТӀаьхьа воьдучу хенахь чохь да воьлхура цуьнан тӀехьа боху, тӀехьа хиъна йолуш. КӀант охьахиъна шен да воьлхуш гичахь, шен да мархьарчий цо: «ХӀай шен да, хьуна новкъарло йи-кх ша, цхьа хӀума оттаелли-кх, я ведда воьдучу хенахь цатам би-кх ша шен хьуна, хӀун ди ша хьуна?» аьлчахь, «ВаллахӀи, шен кӀант, ахь дина хӀума дац шена, муьтӀахь хилар доцург. Шена дагадеанарг хӀун ду хьуна?» аьлча, хӀара тахана ахь санна, хӀокху меттехь шен да гин а воьллина, вадийна вигна-кх ша. СубхьаналлахӀ, جزاؤه من جنس العمل. Баккъала а цо бина болуш болчу белхе хьаьжжина цуьнан бекхам. Хьо муьтӀахь хиларе хьаьжжина хьайн дений, нанний, хьуна муьтӀахь доьзал. Оцу кеппара бекхам бу иза дахарехь хуьлуш. Цунна тӀаьхьакхиъна иза хьаьж дехкийтина цо цуьнга. Делахь шен дена муьтӀахь хилла-кх и кӀант. Оццул чӀогӀа ийман хилла-кх цаьрга. Оцу Мухьаммад ибн Мункадирс дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, цхьана дийнахь шен нана йолчу, могуш йоцу шен нана йолчу сецца вара ша шен ваша. Ша парз ламаз а дой, хьан сехьа а волий, шен ненан когаш мара а духкий, оцу шен нанна хьесталуш Ӏара ша, шен ваша дехьа чохь суннат ламазаш деш, тахӀажжуд ламазаш деш, иштта къахьоьгуш Ӏара ламазаш тӀехь. Кхунна и кхелхинчу хенан чохь нана а цхьана хьанех тӀе а веана, элира цуьнга, хӀара воьлхуш гичахь, шен нанна: «Хьанех, иштта хьайн вашас дина долуш долу ламазаш, хьайн вашас дина долуш долу ламазаш, и дар гӀолехь хеташ, хьо оцу нанна юхахь Ӏачул цунна-м ца воьлху хьо?» аьлча, «ВаллахӀи, ва ма вац ша, оцу гӀуллакхана воьлхуш ша, ша шен нанна юххехь яьккхина йолуш йолу хан, и гӀолехь ма хета шена», аьлла цо, и шеко ма яц, и гӀолехь яа ма яц шен нанна хьасталуш, делахь ша воьлхура, хӀинцачул тӀаьхьа ялсамане воьдуш болчу неӀанехь дӀакъевлина ю-кх иза. Шен нана кхалхарца и дӀакъевлина, цунна воьлху ша. Оццул чӀогӀа нана лараргахь, езаргахь, валлахӀи, хьакъ ма ду шуна вайна тӀехь. Хьакъ ду вай и хьекъал ца кхаьчнехь, дуьззина и хьакъ дӀадала. Тахана болчара вай санна кайяттар ю, делара и тахана и да-нана дуьнен чохь бохуш. Тахана уьш болчара вай цхьа жимма церан лерам беш, вай семо ца яхь. Оцу кеппара «جزاء من جنس العمل» бохург, хьуна бекхам ахь дӀадинчун тера хир ду хьуна бохург. Цхьа хьанех хьара санна волуш волу дика стаг, шен нана йолчу вахана, жима йолуш йолу, 4 шо кхаьчна йолуш йолу йоӀ эцна шен нана йолчу вахча, шен нанна тӀаьхьаренна шара хьавоьдучу хенахь воьлха а вилхина: «Сан нана, хьан кога кӀелахь ма ю ялсамане, хьоьгахула чекх ца ваьлча, яа ма яц яра», бохуш, цуьнан когашна барташ дохуш, и йоӀ цу чохь ловзуш, оцу йоӀана гина хилла. Цхьана дийнахь цӀа веана, шен нана дага а оьхуш, вижина Ӏачу хенан чохь хьара. Вижина Ӏачу хенан чохь, едда еана и йоӀ тӀе а кхеттина, хӀокху ден когаш мара а доьхкина, амнаш ехара цо боху, барташ дехара. Хьала иккхина цецваьлла элира боху цо: «ХӀай йоӀ, ахь лелорг хӀун ду?» аьлча, шен да: «Хьайн нанна ахь боккхуш ма гира шена и барт, иштта ша хьуна а боккху». Хьовса, иштта бекхам муха хуьлу? Бан ма бу иза, хьо дика хиллехь диканца, хьо вон хиллехь воца. Бекхам болуш ма бу. Вежарий, тахана цхьа юьртахь, хӀинца хӀокху къонахчо хӀоттийна долуш долу сурт, кхо дагадаийтина долуш долу хӀума санна, хӀинца вай дуьйцур дерг санна, ца гина и дагадогӀур доцуш, хьалхалера зама дӀаяхьна болуш болу, вай дайшца герга хилла болуш болу нах, хӀокху чохь болчарна а дагадогӀур цхьа а ма вац, цхьа тиша эна цӀено гичахь, цуьнга хьажа а хьожий, вайн жималла дага ма йогӀу вай. Вай нанас, вай дас вайна тӀехь хьегна долу хьуьлла, кхош тӀетӀалета еш, царах беша чу а тесна, цул хьалха болчарна кхин ирчаниг дагадогӀуш, оцу чохь вайна цӀе латто гӀерташ, яа, мала, хӀуъу дан гӀерташ, шайн дегнаш кхоъ а ца деш, уьш лелар дагадогӀу вайна. Оцу кеппара яра жима стаг шен накъосташца воьдучу хен чохь, и тиша цӀено гичахь, оцу цӀенонан юххехь саца а сецна, цуьнга хьажа а хьаьжна, гӀо-гӀо бӀаьргара хиш далар боху цунна охьа. Хиш охьадалча юххерчара: «Ахь хӀун до, хьанех?» Шена дагадеанарг элира боху цунна. Цхьана денахь шен миска йолу, шен ненаца могуш йоцуш волу, цуьнца цхьаьна Ӏаш вара ша. Цхьана денахь шен нанас долуш долчу хӀуманна царна кечвина ша. Вай кечдина ма ду. Вай мел чӀогӀа наной, дай хала бехаш хиллехь а, хӀуъу дина, хьо нахала эшна ца хилийта гӀерташ, вай духарш ма латтийна цара. Хаза деш, дика деш, цӀан деш, массо а кепара диканиг дан гӀерташ. Шен нана гӀорасиз яра йолушехь кечвина, школе вахийтара цо ша дуьхьал. Ша школе ваханчу хен чохь, Ӏа дара цу хен чохь. Шайн классехь болчара, чохь болчаьрга цхьацца хӀокху заман хӀума ду шуна иза, хӀокху даш. Юха гена а йоцуш, хӀокху дара зама иза вайна дагадогӀу. Вай цу чохь, цу класс чохь массех бер дара куьйгахь кардаш долуш. Шен куьйгахь дацара кардаш. Ша санна кхин массех бер а дара уьш доцуш. Ша цӀа веара, хьуна цӀа веанчу хен чохь шен нанна тӀе вахара ша, шен нана ши куьг шелдали шена тахана шайн классехь болчаьргахь кардаш дара куьйгахь, шен ма дац, шен нана шена а эцахь кардаш аьлла. Нана холуш хӀоьттира, кӀант шелдо бохуш хилча, нана хала ма ду ила. КӀант, вай таро ма яц, вайна эца хӀума а ма дац, нана могуш ма яц, чуьра ара йолуш яц иза. Шега ладоьгӀуш ю и нана. КӀант чӀогӀа вилхара боху, кӀант чӀогӀа вилхара, и мел вилхара хьуна аьлча а, оцу ненан карахь и бӀаьргаш чуьра хиш охьаоьхуш долуш цуьнан наб тетталц вилхара и кӀант. И нана шен кӀантана бӀаьрг хьоьжуш йолуш. Мел хала ду и дуй, нанна оццул шен кӀантана бӀаьрг хьоьжуш. Ӏуьйранна кӀант самаваьллачу хенахь маьнги тӀехь вара нанас меллаша охьавиллина. ДегӀа чу хьаьжча, гӀийла тагар гира цунна, тагар летта болу тагар гира цунна. На тӀевахчахь, кхуьнан нана яра, бӀаьрса са ца гуш йолу, гӀийла са гуш йолу нана, и тагар юххе ши бӀаьрг баьхьна, ши чӀуй тӀаргӀи а эцна, кхунна ши кар дуьйцина яла йогӀуш. Ӏуьйранна и школе вахале, шел ца валийта гӀерташ. Валлахи, шайгахь и тӀаргӀа баа ма бацара. Цо леха а лехна, цхьаьнгара бехана беанчу хетара и. Хьовсийша, оцу кепара вай ца лелийна муьлха нана ю? Цу хенан дагадаа, тахана хьал мел аттачу даьлла аьлла, оьций цхьа хӀуманаш леладо вай. Цу хенан хир долуш долу хьал дагадогӀучара дика ма догӀу иза. Тахана а оцу кепара нана ю шуна, цу нанас дӀатосур вац цхьа а доьзал ву халоне хӀоьттичахь. Ийман долуш, ларда а йолуш йолчу нанас цкъа а дӀатосур вац. Ахьа бакъо яц, иза ийман ду дац, я ларда яц баха. Тахана иза гена а дац, ши-кхо де хьалха ду иза. Цхьа я еана телефон тӀехь запись ладогӀийта, иза хӀун ду? Оцу ненан дог ду иза. КӀанта ра меттана ла а волуш хилла школехь, жима бер ма ду, и бер ду школе тахана. Оцу чохь делха а доьлхуш, и бер цӀа деъча, нане къа бала делха. ХӀинца цо шайн классе бахана болуш болу и бераш шех доьлу аьлла дилхича, оцу нене лан ца дара, цо телефон чухула массанхьа дӀакхайкхадо оцу нанойшка цу классехь болуш болчаьрга. Иштта шен берашка ма дела алахьара, шен бер цӀа деанчу хенахь доьлхуш хилча, шена ла хала дуй цуьнан велхар. Хьовсийша, нана ма ю иза. Валлахи, ялсамане наной кота кӀелахь ю бохург иштта аьлла ма дац иза. Вайна дага а догӀуш дукха хан ма яц, гена доцуш бер хиш иккхина и буха даханчу хенахь нана цунна тӀаьхье буха а яхана чу иккхина, цунна тӀаьхье да а вахана чу иккхина, иштта кхуьй дала а делла, и кхуьй даха дӀадоьлла. Оцу беран хӀума ца хилийта. Нана, нана ма ю, валлахи, ялсамане ша ерг цаьргахула ма ю, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ. Дай-наной безначарах, уьш къинтӀера бевллачарах дойла вай массо а. АллахӀ бакъ а нисдойла вай нийса доцучунна тӀехь. Вай бакъонаш яц шуна, вайн лууш тӀехь даза. Вайн бакъо АллахӀа охьайиллина ю шуна. И низам ма вайна дуьхьал дер долуш низам ду шуна. وأقول قولي هذا أستغفر الله.